Oke guys, selamat petang. Hari ini hari Jumat. Oke, so sekarang 16 Januari 2026. Sekarang jam 28 menit. Jam 28 menit petang. Oke, waktu Malaysia. Oke, so hari ini seperti kita nampak di sini, di sini level ini saya punya entry. Oke, saya akan explain kenapa saya entry di sini. Oke, sebelum itu, pas sekali kenapa saya entry di sana, saya akan pergi di time frame yang besar. Time frame yang besar. Oke. Time frame 1 hari. Oke. Time frame 1 hari. Kita nampak di sini saya sudah tandakan. Oke. Price bergerak dalam keadaan sekarang dalam keadaan downtrend. Untuk external range kita, external trend ataupun kita panggil external trend. External trend kita dalam keadaan downtrend. So kita punya internal trend kita dalam keadaan sudah berlaku trend continuation, sudah berlaku TC, trend continuation kepada sell. Oke. So sekarang kita akan fokus kepada sell di time frame di pair GBP USD. Oke. So mari kita tengok. 1 hari sudah kita confirm kita punya trend adalah downtrend dan juga internal trend adalah downtrend juga. Oke. So kita akan pergi di time frame 1 jam. So time frame 1 jam, apa yang kita tengok di sini adalah kita akan recap balik kita punya trend. Oke. So saya akan tandakan di sini, sekali di sini. Oke. Price break, naik ke atas, break di sini. Oke. Lepas itu price turun, lepas itu dia break sini. So ini adalah trend kita. Lepas itu price turun di sini. So ini adalah high low. Lepas itu price break lagi di sini. Sini high low, sini low. Lepas itu price break lagi di sini. Sini high low, sini low. Oke. Price break lagi, dia buat low, sini high low. Oke. Price break lagi. Oke. Sini low, sini high low. Oke, selepas itu price buat break di sini. Oke. Break di sini. Sini jadi dia break di sini, break di sini. So di sini dia sudah break nih. So ini konon ini adalah kita punya trend continuation kepada buy. Tetapi apa price buat? Price buat equal low di sini. Dia break sedikit sini.
Oke. Tetapi selepas itu price tidak berjaya break low di sini, dia tidak berjaya break. Lepas itu price break di sini. Ini. So ini kita punya trend continuation, trend change signal kepada buy. Oke, selepas itu price turun di sini. Selepas itu price break lah, break. Oke, selepas dia break yang paling low, higher low kita ada di sini. Oke, dia macam begini. Lepas itu price ini kena break. So kita punya higher low, lower low kita adalah di sini, Oke, di sini kecil sedikit. Oke, tidak apa, yang penting kita nampak. Oke. Higher low kita adalah di sini, lower low, sorry. Selepas itu price ini kena break di sini. So kita punya higher low adalah di sini. Selepas itu apalagi price buat, price pun naik gini, dia break sini. Oke, dia buat high. So ini adalah TCS, kita TCS trend signal kepada buy. Selepas itu price break di sini, dia pergi sini. Oke, dia break situ. So yang paling low adalah di sini, ini adalah high low. Oke, selepas itu kita punya range adalah di sini. Lepas itu price break pula di sini. Oke, ini adalah kita punya high low. Oke, high low. Lepas itu price break ini, lepas itu dia turun, dia buat trend continuation signal di sini. Oke, trend continuation signal. Oke, selepas itu price naik. Oke, dia respect seperti counter resistance di sini. Dia turun, dia buat equal low, lepas itu dia naik. Di sini dia respect lagi SBR. Oke, selepas itu price turun dengan drastik. Oke, turun dengan drastik. Dia break level ini. Dia break level ini. Dia break level ini. Oke, ini adalah level demand zone. Ini pun adalah level demand zone. So ada dua demand zone sini dia break. Oke, so selepas itu price sekarang dalam keadaan strong downtrend. Oke, kita nampak price sudah buat TCS di sini. Ini adalah TCS. Oke, selepas itu price turun. Ini adalah range ini adalah sekarang adalah range ini adalah TC, trend continuation kepada downtrend. Oke, selepas itu sekarang kita akan fokus sell. Oke, kita akan fokus sell. Kita fokus sell di mana? Kita akan fokus sell di zone sini, juga zone sini. Sekiranya price naik sini, kita akan fokus kepada sell. Kita akan mengintai peluang untuk sell. Oke, sekiranya price datang sini, kita akan mengintai peluang untuk sell juga. Oke, so sekarang kalau kita tengok di sini price sudah masuk di zone RBS kita ataupun zone demand zone di H1. So selepas itu saya pergi di time frame 15 menit. Oke, time 15 menit. Kalau saya tengok di sini time 15 menit di kawasan sini masih lagi tidak jelas, unclear. Oke, unclear, belum ada confirmation.
confirmation. Okay, belum ada confirmation CE lah, confirmation entry. Okay, tetapi kalau saya pergi time frame 5 minit, okay, di sini kita boleh nampak lah, kalau kita tandakan market structure, kita boleh nampak price ini sudah beralih daripada uptrend kepada downtrend selepas dia sentuh level demand zone. Okay, demand zone ataupun SBR. Okay, so kita tandakan market structure apa yang berlaku di sini. Okay, price buat equal high di sini. Okay, selepas tu kita punya range adalah di sini. Okay, lepas tu price break sini, so ini adalah downtrend lah. Downtrend. Okay, downtrend. Okay, lepas tu price break ini, so kita ada low yang baru. Okay, kita ada high low yang baru. Low high. Ini adalah low high low. Selepas tu price on break, kita ada low lagi yang baru. Okay, kita ada di sini low high. Okay, low high yang baru. Selepas tu price pun break ke low high ini, dia break di sini. Okay, so ini jadi high. Okay, selepas tu price pun break high di sini. Okay, dia break high, so di sini jadi high low. So ini kita namakan sebagai trend continuation signal, TCS. Okay, selepas itu price pun break high ini, dia buat high yang baru di sini. Okay, so high low sini sudah valid. Okay, selepas itu price pun break high ini, dia buat high lagi yang baru di sini. Okay, so kita punya high low adalah di sini. Okay, so sekarang kita punya high low dengan high, price coba turun tapi tidak berjaya break ke bawah. Selepas tu apalagi price buat high ini kena break oleh price ini di sini. Okay, selepas itu ini adalah high kita yang baru. Ini adalah high kita yang baru, yang latest punya high. Selepas itu price pun turun sedikit, lepas itu dia naik, tetapi dia tidak berjaya break. Okay, dia tidak berjaya break. Selepas itu dia buat equal high. Okay, dia buat equal high, dia tidak berjaya break. Lepas itu price pun turun. Lepas itu price pun turun sampai sini. Okay, so kita punya previous low adalah di sini. Selepas itu ini sudah jadi TCS, trend continuation signal kepada downtrend. Okay, selepas itu price pun naik. Kalau kita tengok price naikkan di sini, kita tengok ini kawasan ini. Okay, kita tengok kawasan ini. Kalau kita tengok di sini, kalau kita entry berdasarkan SBR di sini, ini adalah SBR lah, S support become resistant di sini. Kalau kita tengok SBR dan juga price action di sini, apa yang kita boleh nampak? Price action di sini, price dia datang dari bawah di sini kan. Lepas tu price pun dia buat penurunan begini. Lepas tu dia naik, dia buat lagi penurunan. Lepas tu dia turun secara mendadak. Kawasan ini. So ini kawasan adalah rejection lah. Okay, rejection. So TCS ini bermakna dia TCS ini dengan rejection ini adalah sangat strong
kalau kita tengok dari price action. So selepas itu price pun dia react di sini, dia betul-betul ikut analisis, dan juga ini adalah TCS yang valid. Selepas itu price pun break low ini, oke, dia break low ini, lepas itu price pun turun di sini. So dia buat low yang baru, oke, dia buat low yang baru. Dia buat low yang baru kalau kita tengok sini. Oke. Sini adalah low yang baru. Ini sini adalah gap. Ada gap kecil gapnya. Oke. So saya nampak sini adalah peluang untuk kita entry. Tadi saya nampak peluang untuk entry. Kenapa? First sekali candlestick ini. Ini adalah candlestick momentum. Ini adalah candlestick momentum. Apabila dia ada candlestick momentum sini dan juga TCS di sini, TCS ini dia sudah react di sini dan valid dan ada momentum sini. Di sini saya sudah anggap atau saya sudah confirm bahwa momentum ini adalah penentu arah untuk kita sell, momentum sell. Oke. Selepas itu kita ada equal low di sini, price pun break equal low ini, lepas itu dia turun di sini, lepas itu dia naik sedikit, lepas itu sekarang dia turun. Oke. So sekiranya price ini meneruskan penurunan, dia akan meneruskan penurunan sampai ke bawah, dan saya tidak pasti lagi sampai di mana dia turun lah. So kita tengok price action. Oke, sebab kita tidak tahu sampai mana dia akan turun. Kenapa? Sebab kalau kita tengok di time frame daily, kita di dalam kawasan demand zone daily. Ya, kalau kita tengok daily tadi, kita tengok daily kan, ini adalah demand zone daily. Kita di kawasan demand zone daily. Oke. Tetapi kalau kita cakap di mana lagi strong, oke, kita berada di demand zone daily. Oke, price berada di dalam demand zone daily. Satu. Sepatutnya kita akan entry buy naik ke atas. Tetapi current price momentum. Oke, momentum current price. Oke, momentum current price. Momentum current price di sini, yaitu di kawasan ini, kita nampak ada candlestick engulfing sell. So ini menunjukkan price akan turun ke bawah lagi, sebab dia ada momentum candlestick engulfing sell di sini. Oke. Dan juga apalagi yang boleh membuatkan kita sukses di sini adalah nomor 3. Kalau kita tengok nomor 3 di sini, kita tengok price sudah berubah arah, oke, daripada uptrend kepada downtrend, sebab sudah berlaku trend continuation signal kepada downtrend, dan juga sudah berlaku trend continuation downtrend. Oke. So itu adalah sebab dia kenapa saya follow trend. Kenapa saya follow trend lah? Sebab kalau kita tengok daily major nomor 4 di sini, saya taruh nomor 4. Nomor 4 adalah external trend. Kalau kita tengok external trend kita, oke, dalam keadaan major trend lah.
major trend, salah, major trend kita. Major trend kita dalam keadaan downtrend. Sekarang dia sync dengan minor trend. Minor trend adalah ataupun kita panggil ini external. Terlalu banyak nama pun kita boleh confuse juga. External trend. External trend ini minor, ini internal trend. Pun dalam keadaan downtrend, so dia sync. So ini strong, price akan meneruskan penurunan. Sudah confuse ya, tinggal 1 jam dan 5 menit tadi. So itu adalah sebab-sebab dia kenapa kita entry lah. Ini adalah before. Nanti lepas ni saya akan buat after. So kita tengok sama ada entry ini berjaya ataupun tidak. Ini adalah before. Before. Alright. Sampai sini saja video ini. Semoga video ini bermanfaat. Bye bye guys.